지금 나가시니까 넌 나요. subscribe 도 혹시 나가고 왔을 때 없고 다와 지금 나가시면 이거 시고만 노티피케이션이 났지. 1. august миллуреққарпо сиаллеруйо анинавиусаккалуаат илак орнеқаррииннер таруакуйуссатсин писиниалаарлук имаат исиссаау тиулум мисилииссанерпуул сиаллиис масанналаарниаруно Tibuli miserpuut tuapasseqarqippuut allumik ullusipisunuursaa ataatseqeqqariikata allaarkulila aniniarsariatta ullureqqan uipaanikorun papuuppuut pisinniasuvia fuutiksim pisinniapallaartaa massakkisерpuut imi illuoraavu tarqivorput maan unnuiartor 1. augusteriarlunim atsain filmiliungitsoorut nupilersoqatigisarnikuusaa Jens naapikkak alianaa kangaruissuar takunikuul pingasunung nipilersoormaarpo ugan siinianginermiorpasuppo massinaalakkalaaippa uko pinguarusunnu Ippas qallunaatoortikkatsiu orsiaanarsin paasileqanngitsoor sikkanermi kimmeriussuingu pingasul aakakku ilisornarsilu tuluttoortilluunu anernuukasippuin paasisaqarneru ippas qallunaatoortikkatsiu paasisaqanngitsoor qissaaramalias sa paasisinnaalaaksin sukkavallaalaam qalluna se tulut qaasaqarnuulaa omaujo Sojarutsiapaanilertor noorpissiutta alisiarpussuakorniniileriatarpun takullu iserfiilaaripput alisiarporpor sunaaffarmakkuarioror uga qaleralis qaleralis uule Piratfiskers Mikkert dario Hauna binne pushattartorsua Umatapa leqqat innaartornikuppu ja innaartortilaarluuteqqikkama kaataamaan innassima inupporporporpor ulikkaaluusorqaa sunataman sunatamaausuntaa naalangitsorpassuus naalakkorpassuus atornaneeruja sali
On nikkekäin. Godmorgen. Fisketårlig over jordbund. Ippeska man on tidligt til noget slag korsi. Spaghetti-fien i gunder. Tokkaan. Fisketårlig nede jaftor. Ippes en ilaamme. Tivuille kaaloa kaamiilaan inokhangaam. Annertikket. Aarhusplassi over jorden. Taisi tuolla on johonkin. Kyllä loppuilu. Se. Joo. Ferietaamat ja torsingin missään ingassa on töpingas. Kapajaa yhdessä initsinä puhut. Siinä on jas. Uffaa se pesselaa jas. No on jas toppuumassa. Akkanin on ja toppu. Ne naakut sukkäänsä. Uspinga syinen optamaan innissä. Syvikin nappaa. No niin on. Haluatko se on? Fisketår. Kaaman ossuusissa mä vaan. Kaamasin niisikkuessaan oo. Mä hängen oo. Hängen kiusalmikki. Mä tutuisin saisten. Kaamangilla taaman ison nossu. Ksia siikarjussa on 13 mil. 12 mil ysimässä. Noin ja tafferengaam. Ne loppa. Se tuossa nolle. Illiisessä shoppuun. Merkka omileppuun. Passloppuut. En iuini jossain. Anne omileppuun. Ei ungilla. Ei ungilla. Tredje etage. Åh. Nå, tredje etage. Mangan sunaa frutloppaa moottorsimäärä. No, mä kamner siis. Makalön. Takorloorsinnaagukku så Dynosaw. 500 kroner sykkelää korsiuutta. Akun ajattelottaa ja en uppessyönikki tuo joppis. Kanien. En uppessyönikki tuo joppo. Igen viisi kaninna akun napessala. Pysin jaffelojussa. Allangungaatsia sassimorpasit toorman kingullorn tamaaniikkamal. Annes jorperujussappu. Uutakusaqarum pisipallaannaarmaa. Anne taamaassinnaanginna uyaseqqaartaa sorua pisoruyorsinnaaga tattakusaqaarmaa auppiloina tus mat pisinniarfi tamaas iseqattaar uyaaserujornin ikiuqattaarniunginakki imeqamani ona toi og qarliit kavaajaasa skullu skorisartakkam assi skuutaam saniatiuskuussak skorisartakki Converse tak luornermi aniilaarnikorsuum uangmaqaana pingasqaangera sinileam qissimissaan itorpu holingilu
Appassaikilo oki. Se siligaassangunaarmanaamalunno. Siullum qamung isaamim taqqamantsivigittuarsuo. Tawa qamung ikaarami. Kimmernermarluullu. Kiisman ataatungaakaayallarparput. Apuuppugun iseqqippugun. Sulitarqam. Sinjarfearsuo. Huomaan ataan piloisaqarfigisinnaasukkaa. Ikaniipa taasu. Tapikinnaloaqalissanas. Pisaam. Millissu tappisi? Takuasi vielä. Se on kuffaksi tappunga. Noin. Pisää kun juppi. Tämä on mitä kutittaa. Fiskitoo kiiloja niittyy. Levi's isaqaluo. Levi's. Isaqaluarpungam. Siapparnuanaluusannum. Soorl ila. Takusaqarkissaangikkuma. Immaqaluunni online uyaasingikkuma. Imat misliisaqattaarnis. Qianartarnam skuujungikkaangat. Matsigoriannaangippat qiigilaasuttaa. Panippulamaamagunnam unittaqattaaruyo. Hotellim 5 minuuttiinnagisimma haltimissoo. Qa ananamun. Massak stroiliorpuu kisia alakkaita neriffissarsiutigalu. Tillim qaangererami. Asuusa. Ippas imorpiinginnam aquutaangikkiloorsortimera aquutaakuyuusattut ippo qasoorluuginnaavil sininnaajungikkalua maamigalaariarmanaas pisukkusungitso pisukkusungittuti klarporniarniarto najaaklarporliniitto kakattariaqar ni maannukittoorsuungo heija illuqarpiu qeqqanut apuppuut seqineqqnuisimooq kiassuaq maaninniku kimmerna sinilersimooq maaninniku ulloria qiimmassimooq nerilorpuut fransortorkinaas aasitaamaatli nawaikun Tjaanaboxin uyaasissaani Mickey Mouse-lias naluarsinners ikun tarriloq aneeruyor uutitutsu kisaarsaaruyor waakau umasuusiussoorneerut qamun Chicken Johnson shoppilaum hotdogkingiisa sianaasa København qeqqa aina yugaasarferuissuo ayugaasarfivik ayuganian nipilersorp takussaasaruttorlut massuk takussaangingaarming eqquming tamaangaqqaattam takugaluarpu ataas massuk no soqingi ma ikan
Aarit kanun quujartuam viisiimut quujartortarfitsialissuarmut ikanarqutissatsin spanniin trummerpalut tusaasinnaara taakkupaissui kakkaangami spanniin trummeriorput sia nussik tusaasinnaassan simpiliorpalulaa imat ingisuppallaarna trummerpalut tikinnagul sanguvu pikun qunitornsaniorput tussaagattigunnerapportungaan neriullung China box tuarisartakkak sulitappikanit ilimanorpallaangikkalorpsi imaassinnaa ham manna alianaatigisingerlaarfiorior kuupinnaassu ullumik aggusti appaan stroikalaaleringneerulor takularpunga iseqqaat syötäkoqqi ma amerlanerparpaa qaguutaarsuarsimassap qanayo waanilaam qoyanam ingattarsertaornerniku immaralaangua tiktiitulaar naartuya ilua taaneeriorsinnaallaarunitornersuanueqa nuisalaarpaaping ukapat soqutiingiinnassas arfilmarlunguikatappungaas nereriarl inna qasuuvippuut ham soqutiinajouttorlu ullooria takorusummagu isseqaagut hinersimas 60 kroner taas tameeqqaaqeqarnat majuario klarhornersaittario Dynosaw алатсиккаqaang kiak ungorqusaanerl asik tassungarusunnaasukkaloo skilteringikkaloo amnakkarniiloo qorsunngorseeqqaaruyortalersimaa tamattual kannaatsaavissuttuko traffic løser qaqa imikanan tarqiu kaissi timmisartungaakisumi tuqornitsias tammarkeruussua tammak massak iimikkut ulloriarqarmukaraa massak iimiulloriar kimmaansineruyor intim sinnilaarpaasinik nuarsiussaaf nguumeqqumas nuusuna takusaasarfik anertarfeqor anarusukkaan maaliortuororto ngaalo se lloriarluunni ulluria naqqanneqqaqaagut
nede Takorloorsinnaagukku nede sissarsiniarfissaakissimmaamatu taagni pilersuutaarniarfiuniko naluaarmassaksunaanerс silataaninggaa takulaalorpaa taaman medaaillaarma qassini pinerpu kioqarlasa alakkarnikuusa pilersuutaarniarpeqarporm siamikisuaarsuingersima siullerma inga tamaat pilersuutaarniarfiuniku missakmikisuaa sortrummi iniataasu gitaari iniataasu taamaarrannikuuluar massak amatunikuugami tau sunaaner ammarsimavaa falskerniar 4 pasingajaasall Bilers Lexus aputilekaagut ikaniittor mangannuivor China box aina pisiniarfissar eqqaamangerulorlui sorlurtortarnerl kanuisiortarnerl asultoqqaaginnapiuppum sialianappasi qiyaneeqqammertor immerileriata mamappaanaasi asultaajuigaluar mamartuaat nerilluataareerl qaarsilaarujunguaq ikungmitsooriarpuunu portimun qiyanarsilaa Rådhusplads tungaan mitrolaarluta takangaan utiilimuqarniaal taman ulorianartor mitroiganiippun tuku kannungorio tus himuttuitsuqartaama ding ossippiin pullas maimaasilaar Kongens Nytorv allamnut pissaagta tammartiaalaaluarpuut soorl takananniuitta sumaarlingerlaan ikeriaannaasissaat sunaaf uungaqqaartussaallata qummuisiilluulerl exit tamakkukuissuillarkas soorlimatut taapaasil tanmarkimiuinnu Helikappeet. Rådhusplads metrotorfina puuteqaagu. Ui. Tamaallalluun qummuqaagu. Oqaluuppaarmi mitroniiniuutta neetumapuutissaa. Akannit. Kahutiilima puuteqaagut isikkaksequtaa annerpi tuuvin Rådhuspladsaqaaningaaniit ikungaarsua pussarsinnaaluarpu kisian qanermaa utarqaruissuaqqaartussaat taa qanillisaat tikasi atuinnerluit nioriarlika mangtungaan pisukki pussia unnassarluu McDonald'sin pisiakka ulnaal pisunnikuullunga isikkakkajaasaqqutaa sinuan aqawamaneeqqi